Tahun 2025 ko a kegiatan awak rancak ka? Pangkatan. Indak. Ado katan nak ka karambia tu. Lalu mancubo angkatan tak karambia lai. Iyo, lah cubo a mode. Harus dah. Ah, Mak, ko nyo dapek kanai itu tu, Mak. A kegiatan kini, Dang? Itulah, Cep, sajak 2025 ko alun tantu apo nan ka dikakok. Lah bamacam jo karajo sajak 2024 ndak? Oh, 2003, Nggaleh itik, nggaleh jawi. 2000, iyo. Nggaleh jawi tu lah salamat dah. Nah, tapi ndak juo doh, bagi cek urang piti ndak barakaik. Iyo. Tu kini ah, hari-harian ah. Hari kini ko baitik-itik, baitik. Baitik. Ah, iyo, sawah-sawah. Lai baranak? Itik banyak, patang baranak limo, mati anam. Patang baranak? Limo, mati anam. Tapi kini ndak ado doh. Tingga ciek. Itik ko rupo samo jo urang. Ba tu? Kalau nan jantan tu ndak mau batalua doh, yo. Nan batalua tu nan batino. Kan lai banyak nah. Lai, banyak nah. Lecet bah, 2000 apo ko? Itulah kiro-kiro apo resolusi yang 2025. Itulah ka dipikia lah. Lecet lah sukses kan, awak ado supermarket, balanjo takana bagi gulo-gulo baliak pitih mah. Oh, awak karajo sinan lah mah. Baranti lo. Awak kasir sinan lah. Lah baranti lo sinan. Eh, ka mautah-utah sajo. Oh, iyo, iyo. Ado tamu mah. Iyo, sebentar ambiak. Aia Semarang sajo lah, Dang. Aia ni. Ah, telepon Amaik je, Amaik. Oh, lah lamo nak sebutnyo utah. Suruh nyo kamari. Suruh nyo kamari dulu. Eh, agak lamo utah nak. Apo lo prospek inyo di 2025 ko? Yo. Aia Semarang tu lah, aia Semarang tu lah. Jan sibuk-sibuk, talua ado. Lai, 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 lai. Amaik ko di ma ko lah ka? Ayo, lamak lah utah-utah ka, tapi adang ko. Halo. Assalamualaikum, Mak. Alah. Ayah, kamari lah duduak ampek adang. Oh, mangaleh urang rumah. Apo tu? Kolak. Lontong pagi ko. Kolak ma lah doh? Katan, katan, Cek. Nyo ngaleh tu, ah? Ayo, katan. Oh, katan ado? Ah, baduo, ah? Ah, bungkuih duo, Mak. Iyo. Eh, tigo lah tu jo Mak Sali Mototo siko, ah. Tunggu siko, ah. Ado lah, iyo, ado lain. Mari, yo. Lain jo, ah. Tambahi ciek. Iyo, ambiak ciek lah, nyo kat nyo lah. Iyo, iyo. Iyo, Mak, iyo, Mak. Yo. Akan lain, biapun mangaleh katan, biapun mangaleh gorang, yang penting masuak pitih ko. Nan harian ko nan payah, wak. Lai nyo buek, eh, Madang? Lai dibuek, yo? Lai katan jo goreang. Katan goreang. Katan goreang, ngaleh lontong iyo lo. Dah ado katan lo lontong bakuah-kuah tu, apo payah nyo ko. Jo itu anak kuliah ka baa? Ih, kalau mangaleh ko, Cek, lai ado kegiatan kini kan rancak ekonomi. Iyo. Awak kan ndak bisa mangaleh. Mangaleh di siko, di sawah tingga. Iyo. Iyolah panjang umua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Iyolah, Ibu Katan. Ini pasang katan. Iyo, iyo, iyo. Bara buah, Mak? Siko lah, Mak, duo. Ini tigo. Tigo, yo. Agak lamo kita tek nak. Iyo. Ko iyo sakali kah? Ko iyo, Mak. Ndak nyo lah tahu baso Amaik ka tibo. Ha. Kan nyo buek, nyo biak, nak adang aia sakali. Entah dia ambiak tu. Ambiak lai. Basuah tangan. Oh, basuah tangan. Iyo, basuah tangan ko makan katan. Oh, betul. Iyo. Mangaleh urang rumah? Cukuik lah, Cek. Ha. Lontong pical, lontong, bakwan. Lontong pical, tak bawa lontong ciek tu, ah? Iyo. Pical. Pical, bakwan. Lontong pical tu ciek namo ko? Lontong, lontong. Baa ko lontong pical tu? Kalau pical pakai sayua. Lontong? Lontong, lontong sajo. Ndak ka sayua dah? Ndak sayua dah, tu lontong. Malah mak lontong ndak ka sayua. Indak. Indak. Lontong, lontong sajo. Itu ndak lamak dah? Ih, kuah tu yo pakai kuah. Eh, ndak lontong sajo tu dah. Pakai kuah tu mah. Iyo, lontong pakai kuah cubadak. Ah, samba. Cubadak. Itu ndak lontong sajo tu dah, Mak. Hah? Lontong samba cubadak. Ah, iyo, lontong samba cubadak. Ndak lontong, lontong. Nyo do, nyo toco do yo. Ndak, Mak dah manyabuik pical lontong. Pical lontong. Nan ambo tanyo tadi galeh Amaik, itu sabuik liak. Lontong. Lontong pical. Ah, lontong pical duo tu mah. Ndak paham. Oh, pical, pical. Ya, pical, pical. Ah, ya, ya, ya. Ah, pical ko juo campua, eh? Ya, lontong. Ah, pical lontong tu mah. Ya, ya. Nyo lontong, lontong saciek, pical, pical saciek. Ndak, nyo aku acara kah? Ndak ado moto ota sajo. Manyambi kami iko Mak Lecet ka moto ota tentang 2025 ko baa prestasi awak, baa harapan awak, anu, apo usaho ka dibuek, iya. Dibuek, resolusi. Oh, solusi. Ndak revolusi doh. Polusi udara tu. Resolusi. Knalpot. Nyo polusi deh. Oh, polusi. Tapi dek awak ado perubahan dek awak. Biaso sajo. Yo, mak, ko namo lai lontong, lai lontong. Sakini dulu, tapi dulu. 2023 lumayan nyo ekonominyo. Batua. Oh, sempat manggadaian cincin kinyo mah. Oh, kainyo bagadaian cincin. Kainyo bagadaian cincin. Iya. Oh, tu baa ko, Mak, lah buliah, minum. Lah, lah, makan, makan. Makan. Ndeh. Insya Allah. Kalau sehat. Cik lah, kau hilang lah, kau sehat. Kah, aku dah. Ah, Mak, ya. Kadang jo kawan-kawan ko, ya. Dan kalau kawan ikut lah, Dan. Ya. Iya. Tenang, Dan. Ya, sanang lah, ya, kawan-kawan ko. Kan lah siap-siap dah. Lain. Aden suko jo baju nyo, aden anu dah. Tapi betul, Dan, kalau kawan-kawan, Dan, apo lah, Dan? Tek notice tu ado kalau kawan-kawan kan. Ya. Ya. Buka lah. Gadang-gadang bana bungkuih, Mak. Di kalau pujian kawan-kawan ko sanang tak? Bako gadang lah bungkuih, ya. Indak kawan-kawan tak iko morder mah kalau nak kurang ya saketek, ya. Kurang saketek, an. Ya. Ado suari mahal sudah. Tahun 2025 ko agak kegiatan awak ancak lah. Pangkatan. Indak. Ado katan nak bakalambi ya tu. Katan tak bakalambi tu lah. Harus sudah. Ah, Mak, beko nyo dapek kanai itu tu, Mak. Bah, katan ndak bakalambi. Kanai belang dek bini. Ngalah, nah, bini katan ndak bakalambi. Ya, iyo itu, samo itu. Betul, samo katan ndak bakalambi, bah, betul. Makna samo jo itu. Oh, makna samo. Ado lakinyo belang dek bini, bah, tu, ah, ya. Samo itu, Mak. Urang rumah Mak ambiak sudah. Iya. Malah, lamak buatan, lamak dah. Pandai, kalau pandai. Minum, minum, Mak. Habis aia, Mak. Indak amak si Adang padih lo bini ambiak aia. Iya. Ya. Apolah, lamak, Cak? Ya, ui, padih lo ko. Baso, Mak. Padih, mantap. Padih. Mantap, Mak. Iyo. Cocok kan? Iyo. Kopi taraso, susu. Sesuai, sesuai. Sesuai. Sesuai, ya, cocok. Den tu kok sanang den batamu-tamu tu, Mak. Perai tu, ya? Ndak, itu dah, Dang. Ah, Mak, izin lah ambo lu. Kok lo, kok katan jo goreng tadi lamak, aia, Dang, tarimo kasih banyak, Dang. Iya, iya, iya. Ah, Mak, murah-murah rasaki, Mak. Den ndak sangko, Mak, elok kiro. Jo rupo laki bini elok kiro. Amak ko jaleh jak dulu kecek ni lo. Ya. Ah, baliak den cek lu, Mak, ya. Pai baa? Ndak nyung kasunyo ka pai. Ado paralu entah, ado paralu. Ka pai lah. Makasih banyak, ah, murah-murah rasaki, ya. Habis lah, ya, Cek. Ya. Ko apo, Dang? Ah, Mak. Apo tu? Tadi ambo bali apo, ambo katan ni mah. Karateh dalam asoi tadi. Iya, yang rumah ko. Ha, baa tu, baa tu. Ah, Cek, tadi lah, Cek. Ah, lah. Ko apo? Lecek dan ko. Jadi apo tigo di ko, ah? Ko kutansi apo? Kutansi manjua katan goreng ni. Hah? Caliak, apo lo kutansi? Katan babok tigo tadi tu. Sudah terima lecek dan kawan-kawan 21.000. Ko sia nulih kah? Tiga buah goreng, tiga buah katan. Oh, goreng tadi pakai apo? Pakai kutansi ko? Iya, awak kawan. Ko nan rumah lo, ko nan. Sia mambuek kutansi? Nan rumah. Nan rumah. Ya. Di katan babok tadi tu pakai iko kah? Ya, tu baik. Ndak amai bawaan. Ndak, iyo, telepon bawa katan Mak tu ka cek rumah tu. Lah, awak puji-puji tadi kawan-kawan elok sagalo macam. Awak kawan-kawan cek nan balanjo-balanjo kan tu. Mungkin bakawan pakai kutansi lo. Iyo, cangko tu, cangko mah tu, tu baik. Order cek, ah? Iyo, order. Iyo, order tu kawan mah, lo order. Pakai kutansi lo katan, guys. Kalau Mak sia, ndak Mak bayia sia bagi kiro. Dibilang. Dibilangnyo. Ndak, den janji, Cek. Ha. Den kawan-kawan kalau masalah majo ko ndak bisa deh, Cek. Mangaleh tu. Beko den kan apo dek rumah den ko. Den kawan-kawan, den cuma kawan den mah. Den ndak ado pitih dah. Cek ndak ado pitih dah. Ndak. Itu hal ni masalah. Nyo Mak, nyo ndak bapitih dah, bakal. Nyo Mak kareh ati, ya. Nyo harus bayia, Cek. Baca tu, Mak. Itu den tauncang pulang beko kan tibo. Dah bada, Cek. Baca jawapan den ko, aku ado di rumah. Betul. Ya. Lecet ado pitih lah, ndak kalau ado pitih ka 20 bayia. Ndak, ndak, ndak ado pitih, ndak ado pitih piah dah. Ndak nga kamari ni. Kalau ndak bawa pitih, Mak pulang baa kiro-kiro. Nyo gas lah ni, ya. Nyo gas lah di sini, ya. Percuma udah kau kali, Cek. Ya. Di ambo kini ko itu sudah solusi dah, Mak. Ambo kan ko babali tu ko. Ko ndak babuek, ndak ado pandai do pabrik. Ko maha dia dah. Susu, kopi ko babuah, bakolaborasi namo bacampur. Campuran. Ambo jua 8.000 sajo. Tapi dia batamu kamari mah. Ya, sa dengan, jadi kalau tigo kali lapan, 24. 24. Amaik tigo kali tujuh, 21. Ya. Berarti Amaik nambah 3.000 lai. Ah, ya, nambah Amaik 3.000. Selain iko tu di rumah lah, kaca, kita bayar 3.000 lah. Ati ko, bah? Kalau Amaik jo bini Amaik, ambo jo bini ambo, bah lah. Ya, tu cakak lah jo bini, eh. Ha. Eh, kawan, payah sia bakawan, ya. Ah, tunggu lu, Mat. Ba 3.000 tu, ba? 3.000 ko ba, Mat? Eh, itu cito lai. Minum makan tu. Salah, ya.